Danlu Daniel Lufan. Mkulu ameneyu watulutsa nyimbo. And nyimbo yake akuti akalamba. Actually akunena Peter Mutharika. Ati Peter Mutharika wa kalamba. Koma manyimbo sikuti wangwanena za Peter Mutharika okhayayi, komano wakamba za mapresident osiyanasiyana. Akabambe akuti amaziva kulira okha mamiliyoni, komanso atupere muluzi kuli katangale kwambiri. Anyway, nkhani zambirimbiri zimene wakamba mu nyimbo zakezo. Komano pa nkhani yokhuza ndi Peter Mutharika ndiye kuti akuti iwo chimene anachiona iye kuti angamunene ndi nkhani yokhuza ndi ukalamba. Peter Mutharikayo chabwino. Personally, I'm just thinking kuti this guy called Danlu just a little bit crazy. Doesn't think well. Saganiza bwinobwino yayi. Cause pali proverb, pali mwambi umene ulipo pachizungu amati old is gold. Pachichewa sindizoti tinganena kuti ani komana kuti old chakalekale is gold. Uchikaleo ndi golide. Tingodabwa. Okay, tingofunsana panopa. Inuyo ndi ineyo ndani samafuna kukalamba? Ndani amafuna kufa Aiwa Jebele? I'm not saying kwena kuti iyeyo ndiye kuti akunenazo ndizabodza makuti komano aliyese inu ndine tikapanga maloto athu tikamapanga timafuna aliyese atakalamba. Timafuna kuti akula munthu akamwalira ali mwana sizimakhala bwino yayi. Anthu amalira kwambiri kusiyana ndi munthu oti akalamba kwambiri ucha. Maliro ake anthu amalira mochepa famati wadyerera amene msiyena zivaya. Komano munthu aliyese amafuna kukula. And kukula kuja kwachitika ndipuziri wina wake kukachita kupanga nyimbo ndithu kuyimba kumunyoza munthu futi iye ndi wamkulu wachikulire. Really? How beautiful it is to have a grandfather and mother and have a talk with them. How beautiful it is. How beautiful is it? Zimakongola kwambiri. I'm telling you, kwa anthu amene tilibe azigogo athu amene atisiya. Actually, we worry a lot. Like, we miss something. Azigogo ndi anthu, they're so, fascinating people. So interesting people. Azigogo ndi anthu amene ali abwino kwambiri, osangalatsa kwambiri. Because they lived in that generation, like in different generations. Nde timaba nzeru from them. Like, hey, gogo, like, munthawi yanu izi zinkatani. Agogo, eti, like, kwa anthu amene muli azigogo, like, how do you feel, man? Ine ndimakukhumbirani, like, ndimakukhumbirani amene muli azigogo. It's something, so interesting, amazing, and great. Ndiye pakabwere munthu wina wake osokonezera maganizo akanyoze munthu chifukwa chokalamba. Really? Akanyoze munthu chifukwa chokalamba. Basi amene chayo basi wakalamba azipita makuti zona. For example, if you attack DPP, tingorekeza funa panga attack DPP nale, we understand. DPP makuti kunena zoyipa zofoka za mu DPP, it's fine. For DPP singelo siyochokera kumwamba munaizola kwika. Komano kumpanga attack munthu chifukwa chokula. Like, where are you going, you? Nawe Danlu nawenso kupita so kukula. Kamene sumafuna kukula mwina. Achakwera ali ndi 70 years.
70 years. Ndekuti pamakwana akangotha 15 years, akangotha 15 years achakwera zakhala ndi 84 years, 85 years. Right? Do you wish, this question goes to you, like Danlo, do you wish Chakwera kuti afike adusiso zaka 15 ali moyo? Yes. Ali yes, even Chakwera kumene afuna atafika pa Peter Mutharika. Ali yes, wishes to reach that age. We not yes. The old is gold. Ngati Achakwera atafike atachoka pa 70 years kukafika pa 85 years, that means ndekuti ndi chisomo cha Mulungu. Yeah, chisomo cha Mulungu chimene chocho. Ifeyo ngati ngakule kukafika zaka 80, ndikuti chisomo cha Mulungu chimenecho. Mulungu ndikuti hayi watikondera. Aliyense amasangawa watikondera. Iwe Danlu kuti uzafike zaka 70, 80, ndikuti chisomo cha Mulungu chimenecho. Mulungu akukondera, Mulungu abwino. Why do we celebrate birthdays? Ndifanya timapanga celebrate my birthdays. Chifukwa kuti basi Mulungu watikondera kuti tifike pamene popo. Chipanda iye sitinakafikapo. Nde munthu kukula ndi mdalitso. Kukula si chitonzo, koma kukula ndi mdalitso. Ndiyeno ine I'm just thinking kuti okay, apart from that, kumana you Danlu, you came from there. I mean, you're coming just from there. Ujukaso ku DPP komweko. And this guy used to pay you. Used to pay your rentals and bills. Pamene munaona kuti mina mukupita abe mfa muzika kulola abe ndalama zija mu interview akanankhula kuti ayi pene wapita pa gate basi zimavuta ndikumene ndi bwana mwakulima kuti kuti ndipemphe mchere zimavuta. You explained that in one of your interviews. Unalongosola zimene zokuti ayi zimavuta kuli maluzi kwa uma. Then moti kungochoka koma mtendere koma you want to insult the guy just because of his old age. I mean, ufuna untuwane munthu ifoti basi yeyo wankulu. Everyone aliyese akufuna atakula. There is no way we ungamunyoze munthu ifoti wakula. Ndi mtendere umene uja ndi madalitso amene ajawo. Ndi nyimbo zinazi pena pake understand what is music, because a lot of people do not understand the meaning of new music. Music music, it's a message. You want to give out the message. Utenga wako ufike patali utenga. Music is a powerful tool. Ndi chida cha mphamvu kwambiri. And mukusolesa music it's a tool ndimene timaperekeramo utenga. So iweyo ukatenga nyimbo ukobwera nayo nkuimba nyimbo kuti yayi wakalamba, like what message are you giving us? Message utenga wanji? That means you don't understand the meaning of music. So kumvesa kuti music ndi yani? Talk about DPP itself. Like DPP, blah, blah, blah. Komano, don't talk about age ya muntu. Old is gold. Mazungu natelo. Malawi, Camera.